kadagiti patpat gan nga naganna kadagiting ingungutan tayo nga mga isursuro itinumo nga pagadalan tayo nga biduang elementary school nga idadauluan iti ay tayo nga principal Dr. May Adelfa Telan kakalugaran dita biduang nga idadauluan iti ay tayo nga barangay chairman Honorable Juliet Bakay kinkangrunaan na kadagiti estudyante nga agturpos itangal daw Naimbag imbag nga aldaw tayo amin. Nabayag mo't nga haanak na kaawid di nung mga lugar tayo. Tinangudin sakit, Paskwa di 2019. Uray kasano kumati ayat nga agsubli di lugar tayo. Ngamga po iti pandemic, kindag iti community quarantine, mas lalo nga rin migat. Kahit kuman nga rod, apo nga umuna nga idanon kada kayo, iti panakipagriknak, bayat iti Agtul-tuloy nga mararanasan tayo nga pandemic. No addaman kada tayo, iti napukawan, iti ayaten iti biag, gapu iti pandemic man wenno anaman nga rason makipagrik nanak ay etet nga kalugaran. Malagip ko man tay kantami met idi da kami ti agturpos dita numo nga pagadalan tayo. Palubusan dakman nga rod nga kanta basit iti maysa nga linya daytoy nga kanta. Kunana, Here we are tying up the loose ends and saying last goodbyes to all our friends. Pasensya kailangan ti bosses ko ah. Ngum kuna na last goodbyes to all our friends. Nung pananonoton tayo dito nga mensahe ket makapaliday makapalidahe nga minta dagiti nakadkadwa tayo iti innem na nasurusuruk pa yung atawin, nga nga iti pagadalan tayo kadkadwa tayo nga inaldaw nga magmagna iti atiddog ng kad nga kalsadaan kadkadwa tayo inaldaw nga gayayam iti entra bantil batay agawang base chinese garter bending kindaduma dumapay nga ayam tayo Katahan tayo nga makadwa, nga minta agturpos tayo. Dear graduates, haan ko ang muno anamot iti kapadasan nyo kadag iti yu. Ngam amok, kaskad nyami mo tidi, haan pulos nga marukod iti kinapate dagitoy nga memories tayo nga kadwa isuda. Last goodbyes to all our friends. Makapaliday nga tal talaga. Di nga min? But I encourage you, dear graduates, to feel this natural feeling momentarily. And be excited about what is in store for you in the future. For as everybody says, you are about to enter another level or another stage of your lives. Dear graduates, rather than to feel lonely, I encourage you to let your heart smile. Let your heart smile when you remember your friends, because all of you have gone so far. You have done a great job. Let your heart smile today as you receive your diploma, as you receive medals, and as you cheer for your friends, your fellow graduates and your neighbors. Dagiti puso tayo tikang runaan na nga umuna na mga ungisem. Tanu na ka isem dagiti puso tayo amok nga sumarunumat nga ungisem dagiti rupa tayo. A good, sincere smile is contagious, dear graduates. A good and sincere smile is viral. And this is what we need during these trying times. A smile. So nga, kahit kung iba ka na kayo, tatanga ka nito, umisim tayo kumaamin. Good memories, funny memories, and memories of love and friendship are usually what make us smile sincerely and genuinely. Those kinds of memories are stronger than the bad ones. As we grow older, we should add to those good memories. Dagitoy ti inayon tayo, ditoy unag tipuspuso tayo. Memories nga naka tayo. Memories nga naka tayo. Each of us and each generation, we have our own share of joys and hardships. We experience life differently, and it would be difficult to compare and contrast my generations and my life's set of experiences with what you have been through and yet to endure in the years ahead. But I do have lessons to share with you. I share them with you because you might learn lessons from what I learned and from what I experienced. When I was as young as you are now, and until my high school and college years, I collected many memories. I have many memories of the good kids I grew up with and the good kids who were older and those who were younger. I cannot say I was one of the good kids. I was more of the naughty kind. I was even notorious. Nasulpang nakidi, idi Amo siguro dagiti naganak, tidaduma da kayo nga makamamukanyak. But I tell you, dear graduates, I was never and will never be proud of it. Truth is, it made everything hard for me. Everything. Narigat, ti barukong, nadagsinti biyag, nunatuso, nunasulpong. So allow me, dear graduates, to tell you this. Be good. Be good to your parents. Be good to your siblings. Be good to your teachers, to your neighbors, and to everyone around you. Being good will never harm you. It is usually natural for the young to be in a hurry. Agdar darasda, agkar I also went through a rebellious stage back then. I was trying to discover who I was and what I could do with my life. I was just average when I was a student. And I learned later, that we are not really here to compete with other people. We do not compete with the people around us. We are here in this world to become better, to improve on what we are. Studies or academics are important, of course, but grades are not the measure of who we are. Academics, co curriculars, extracurricular activities are ways for us to become better. To find out who we are and to discover what we could do well and what we could not there are also other ways to improve ourselves and discover because learning happens everywhere not just in school or in the classroom so if you get low grades or failing grades in your academics it is not reason to be disappointed in yourself there is always tomorrow waiting for you to do better as I've said, we are here in this world to become better. We live life at different speeds. Agsasabali tayo, no kasano panang drive tayo, iti biyag tayo. Some start low at first, take their time, and gain speed later. Some start fast, alisto nga si good. Get ahead with safe distance, and then just maintain speed or pick up speed the rest of the way. Some choose to neither go ahead or fall behind. Handa kar karintar kayat But there are some who slow down or stop when someone else needs help because helping others is much more important than winning or getting ahead. Another important lesson I want to share with you is sharing. If you have more and somebody else has less. But needs what you have, please share. And one important thing that we could share is our time. Time is something we all have, but it is limited. Basit lang oras tayo dito But if we share with others whatever little time we have, that piece of time shared can last forever as experiences and memories. haan nga mapukaw iti panunot kan ti ti puso tayo dagiti oras nga intend kada tayo dagiti pada tayo nga tao sharing multiplies limited time the bonus from sharing time is a smile isong either on your face or on the face of that person you shared your time with so i encourage you dear graduates to share your time with your loved ones. No kadwayo pa ilang dagiti naganak you kakapsat you duma pa nyo itibiyag, share your time with them. Ara ko nyo isuda. Namin, tayo nga sigurado, nga kanayon tayo, nga makadkadwa isuda. Haan tayo nga sigurado, nga kanayon tayo, nga maarakop isuda. Tadungteng ti panawin, nga uray kasano tayong tungkayat nga aramidong dagitoy, kat haan tayo maaramid tadaytoy kat maysa kadigiti ka agpaisuanan iti biag nga haan tayo nga agdyan dito lubong agnanayon iso nga take advantage of time share it with the people you love I was fortunate to find someone with whom I could share my life with she is now my wife and we have a daughter when we share our time with each other we smile When we share our time with each other as a family, we multiply the time between us. We always smile. When I share my time with my students, that time shared is also multiplied. I also learned that sharing limited resources like time, money, and energy creates one unlimited resource that is best shared, and it is love. And if we create love and be bound by it, we can never go wrong. we will have nothing but smiles around us. Nalagaan, kinaragsak itibiyag. No am amin nga dati lawlaw tayo kat nakaisang. Di nga min? No rin ugyanak tatay to speech ko. Panggap itikantami, hindi da kami matinag-graduate. Dito yung mga pagadalan tayo. Kahit kuman nga lipasang, babaan matlaang kada ito nga kanta. Ipalubos yung arunmanan nga kanta at may sangalin niya da nga kanta where we're going to it's still hard to say but i know we'll come back someday when could know dear graduates nga haan tayo pay amo no anat mapasamak iti dumteng na sumarsaruno nga panpanawon no ayan napakadanunan tayo no ananto ti tayo ng maysa iti sigurado agsubli nga agsubli ag tayo dito yung mga lugar tayo. Dito yung mga pagadalan tayo. Takas kunada, there's no place like home. I encourage you, dear graduates, to never forget where you started. Han yung aliplipatan, dito yung mga lugar tayo, dito yung mga pagadalan tayo. Never forget those who were with you when you were still starting. Never forget those who showed you the way be always grateful and i hope when that time comes when you'll come back here someday you would have made the best choices in your lives you would have walked the best path there was and you would have become the best version of yourselves nagbalin kayong adagiti ararapapa apanyu itibagyu my dear graduates you will be able to do this When you keep on dreaming, I hope and pray no matter what happens in the future, no matter how difficult life would become, please do not stop dreaming. Do not lose your dreams. These dreams will lead you, these dreams will always remind you to keep on trying. And most importantly, dear graduates, in everything you do, put God first. And trust your lives to God. For when we live according to His will, no matter what happens, no matter how tough the journey is, we understand that all things work together for good. Dear graduates, smile, and the future will smile upon you. Congratulations and thank you for listening. Thank you for sharing your time. And thank you for sharing your smiles with me. God bless.